Mpeyna sei hei, alam puni e. Nang khang, nang khang puan puna guang gay tho. Gaanv karapou ni karuang na karuang thay za di de. Tan nu de. Sei na tanlou tiki kalung puam da di he. Nang tha ta tan tan mana cho? Nu the nang kai kan da tho. Ai dilou thau pun the. Ahu khou kalou nuh ding e. Mei la hak bo. Apou, kuaklou de Zimang tuang ta. Ganaimei nuna na sw tuang the ke. Apou na ta lwm mana da. Ai lwm e. Nang ta ai khat si lwm ngam e. Nang nunc khou rui. E, gay the kum the. Na anhei khuay puan khou rui na latryan sw nuh tha. Latryan swmei nang khang siu nana sw nuhmei puat rui twna kakhan bo. Apou, ai tumei nai twna na ta lwm mana cho? Sw ngam lang ni tuang the. Ai ta tariak riu. Lwmsi lwmrou mak khang. Na anei latryan sw la ko apou. Apou, na akham swmei the. Nang samdan punhian punzai nang thei khang ni. Chaphumei lu, nang ni akham swmei thei, nang sam khak nian khak zai, nang thei khang ni. Pou. He tingpuk apu, kandih apui, nang nai rui anei latryan theilou o. Champan. Hau. Kailuangc khou bammei twna pui Guilei lu tui. Charimei ramzian. Champan guay. Kum kummei pary na ra bang gay lan cho. Chumna dungc um de Champan. Thow kai talou kha. Champan ai khou phay bang khou ni. Ngan sw sak ding de se dau. Tana la ni dau thu bam ma ding de. Lat zau zau na sau sam khou hei na. Tawmei tu ni kacha bang tu. Chulu khwan thi ni kathap kai na thu. Bang tarui. Nang nai ni, thei hu ni, zauc khak khana pary ra guay khou ni. Kasiam ning cho Champan hei. Champan nang gure lu ta kuzi hak sang tha. Nzianmei khou thu, charim ram nzian nzian bam tuang the Champan. Mei khang tu thu lu ngai dri thu, gule lu ta tho. Kaganv chamei khou kakanmei bam mak khou ni. Anei nang tanduangna kaganv chamei ti puni na si. Champan hei le, nang rui, nang nai rui na, akhang kasiam chuina kasiamlou bam khwan ni thei tho. Nang nai khang ni na thei tho, nang nai rui na chwnmei na bam khwan ni thei tho, ai ni. Athauna kapa nang nai khang kasiamlou puni de, Champan hei de. Lung gay riu. Akhang thu nang khang ku kaganv chamei. Tiilou tang kan ni thei, akhang thu pat nuang bam thu. Kabha pei ta sw bam thu. Nam tuang chairman, secretary, khatni ganv sw ganv thau guay khou, aniu guay tuang sap ruina, lat bam ganv sek salou puni tu e. Bosti la chairman, secretary, sob manu khan aha ke. Amai khan aji apni khan la bosti te aha to bhal khabar dibole aise. Itu khabar to apni khan la bosti te ekta dangor camp banai dibo. Aro itu piche te raja piu ekta banai dibo. Aro women society khan bi banai dibo. Kile mane Naga manu khan independent pabole ase. Aro sabse important kotha amai kobole ase to, yate amai khan camp banai kuri kena thaki ase. Itu ekjon ke bi nakoi dibi de. Itu koise koile apni khan bi nahobo. Aro apni khan koise koile apni khan bi dukh pabo. Janise? Aro sob manu khan, aro sob manu khan bi cooperation di kena thakibi. Bisi thanks. Gay the, nam tuang chairman, khatni secretary, khatni authority nangniw guay khou, aniu guay tuang sap ruina lat gaymei ganv sek sa kei kan the, mi tei, nang aniu guay hei, chariak thayna bam khang e. Kumna sengthau dei thaumei ta ni azuh nai e. Kumpui zaeng rui kadai swna women society kumhmei, nangniw guay hei thanthingmei tuang taanv ta ni nai e. Chaengdui hei maru swna kasiamh khang kage nai e. Karam thu nang aniu guay hei independent samei tei phang puni the. Ningtha swna lukmei samei nang aniu guay taw asat mak khou phang puni the. Kumpui zaeng khou ruina nang aniu guay hei khat le khat ta ryanramei ta zauc karina, baanv hei sukchamna taanc thau nina the. Kumna karam thuriangmei swna thu, aniu guay hei kairuang khou kiamdaihmei naimei ganv khou, gay khatna khou se sa pat nuh mak ge. Kumna gay the. Aniu guay taw hei kadaw cha makmei nai khou ruina aniu guay ganv sek hei han puni the. Kumna sap hei kiam khou bam puni. Kummei ganv khou nangniw guay ruina sirhoumei tuang, zeimuk zeiheng kaimei tuang, patmei tuang nai khwan ni se thu, aniu guay guang dat pwkhou si e twmei ganv khatna se sa pat nuh mak ge. Kumna aniu guay taanc puni the. Sap tei nang nei nei kiam tho. Duang ku tho. Kalou! Karimlu! Karimlu! How, pa pan the. Pa tha tar khou. Tala khou, nang panhian lang dan di cho? Taanv gaymei thina nianmei the. Chaphumlu, nang anei ziam ni tingsang the. Asei thu kum sw la khou. Apou, mei la chang thu salou rio. Ai thu, Anei Ravguangc nang suan suan khang ning bam tuang de. Kaikhut lulung rui nuh pulak khe. Apou, ai sei thu ngam pulak e. Gay the. Nang rui nuh mak ge the thu, nang anei khwan puan kalouna larian swloumei tei ai thu lat mak ge de. Khatni, mei tu hei la da han tho. Apou. Nai lak gay rang khe. Kum dai. Hei di lak gay bam tho. Seka. Alau nam thing nai. Kapui kapu deng thamei nai. Zat pak ta kan the ta sa ti tho. Au. Ka ta sini ta thu. Sampan, kaganv hian the na. Talou khou. Da khui rhai khwan lo. Ndam na phang ban tiang sin kani tan dai. I tho. Amhon nai lou la tan zian e. Phasoi buan chuan ri nu tuang e ram. Bau bam dui, bam dui. Leisabi, nasak yam fazai ko. Ahan, noi sida NNC laambadu kadom chakra. Thay mak ge, thay mak ge, sap. Kai pau tau nai. Ngu, phitu phizang nam tuang de, thay mak sang e. Ai nam ngang i, ma nam ngang i. Hoi, lau, chas lau. Anu thay mak khou rui de. Hoi, sida lo. Noigi NNC gi camp kaida lei? Thay mak ge sap. Ha? Thay mak ge sap. Nang phazana khumbana phani. Adu natradi chai chani. Thay mak ge, thay mak ge. Hawaiza manam nam e. Manamna takpadi khunta leiramkani. Hei! Che! Si keno? Si keno? Alai! Alai, si, si, ai, si, ai. Nang khang de dai? Thaymei, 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 thaymei. Kari a? Si. Nakok tu thum tat lage. Ha? Khui hat pa dong na hat ora ba. Khum mu ne, khum mu he. Khum mu, nabu ka rui thu gai ni loina. Thaymei, thaymei. Thaymei chang. Thaymei chang, thaymei chang na sum tau le. Hol he. Hol. Ah, sipu, sipu. Chalo, chalo. Chi. Thingsa luai tha. Luai the tara khou pau. Luai tho, guang nang swlou khou. Tatlou khou pou. Luai the. Phungc thau zauc tho. Phungc thau thu. De rang e da. Phungc thau zauc thu ne. Puan thaulou o. Nang ngammei tei thu ngammei na ni sa ni ni sw ne kum de. Se, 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 ai phungc thaulou the. Aji yate khura kena thaka sipai khan, apni lote moi ekta kotha koi dibo dei. Itu la kotha tu, apni la khun la nam pra moi khan independent pabole ase dei. Aro apni khan bhoi nalagibi dei. Aro apni khan, aro apni khan ke marise koile, nasaribi, thik pra maribi tai khan. Aro apni khan sob manu khan bhoi nalagi kena thakibi.